Hola a todos, aquí les comparto un spoiler capítulo número 8 de la Plus, oficialmente Novios, basados en el libro. Sus rostros están tan cerca que apenas una pequeña distancia impide que sus labios se toquen, pero es el chico alto quien se detiene, provocando que los ojos dulces de Tyler miren cuando se da cuenta de la situación. Pa traga saliva pesadamente, porque para él no es fácil seguir conteniéndose a pesar de lo mucho que desea sentir esos hermosos labios. Pero no quiere ir demasiado rápido porque no quiere que Tai se sorprenda más y termine asustándose. Así que revela una fina sonrisa en su rostro antes de hablar. Sé mi novio. La voz profunda vuelve a preguntar suavemente, necesitando una respuesta. Pero los dulces ojos de Tai permanecen fijos en los labios perfectamente formados del chico alto frente a él. El más pequeño levanta la vista para mirar los ojos agudos que lo observan como un enorme cachorro y se mueve cerca de Pat mientras siente su corazón agitado. Luego, cierra lentamente los ojos y aprieta sus labios suavemente contra los labios del mayor. ¿Esto puede llamarse un beso? Piensa Tai en su mente mientras los ojos agudos de Pat se abren de par en par inesperadamente debido a que el niño delante de él lo besó primero, sin poder hacer nada más. El chico pequeño retira rápidamente sus labios mientras que su dulce rostro revela una sonrisa antes de hablar. Está bien. Seré tu novio. La dulce voz que le responde cuando sus cuerpos se separan y la sonrisa brillante en el rostro del más pequeño son como una señal de alarma que acaba con la paciencia de Pat. Las gruesas manos del chico alto sujetan el cuello delgado que está a punto de alejarse y lo atrae mientras acerca sus labios para juntarlos. Con la boca de la persona pequeña que tiene delante. Antes de que Tai pueda recomponerse, la persona con más experiencia, que ya es incapaz de contenerse, introduce su lengua hábilmente en la cavidad oral del más pequeño, explorando cada rincón de esa boca y saboreando su dulzura. La punta de la lengua de Pat juguetea dentro de su boca, burlándose de él, provocando que el corazón de Tai se acelere. Lo único que puede hacer es utilizar sus manos delgadas para aferrarse a los anchos hombros del chico alto para darle un poco de estabilidad a su cuerpo incontrolablemente tembloroso. Tai está agradecido de que ahora mismo está sentado y no de pie porque de lo contrario, definitivamente ya se hubiera derrumbado en el suelo. Antes de que Tai pudiera controlar su respiración, Pit Pat separa sus labios de él, pero un segundo después su rostro afilado intenta acercarse para iniciar una segunda ronda, provocando que el más pequeño se apresure a hablar para detenerlo rápidamente. Pi es suficiente, dice la voz dulce mientras su rostro se colorea de rojo intenso, haciendo que Pat se quede inmóvil por un segundo antes de revelar una sonrisa afectuosa al ver que el chico delgado aprovecha la oportunidad para gatear. Y esconderse debajo de la manta, dejando al chico alto mirándolo desde el pie de la cama con una sonrisa. Tai cierra los ojos mientras se esconde debajo de la manta, dándose cuenta de que no debería haber provocado a una persona llena de trucos como Pit Pat. La persona pequeña se queja sin poder enfrentar la situación, porque el día de hoy han sucedido demasiadas cosas. Lloró por su primer amor lloró porque es la primera vez que tiene novio y aprendió a diferenciar entre un rosa de labios y un beso por primera vez. El sol de la mañana atraviesa la cortina de la ventana de la habitación, chocando con el dulce rostro del chico pequeño que duerme en la cama, pero los débiles rayos del sol no pueden despertar a alguien que ha estado madrugando por varios días continuos y que se fue a la cama tarde anoche. Solo el chico alto acostado junto a él se levanta tan suavemente como puede. Los ojos afilados de Pat se desvían para mirar el cuerpo delgado a su lado con afecto, y sus labios forman una sonrisa suave mientras aprecia cada parte del rostro de Tai. Su corazón se agita de emoción otra vez al pensar que el estatus entre ellos ha cambiado y que ahora se han convertido oficialmente en novios.